Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 4. Dakay ang naganak, di kay agsao no agaramid kadagiti banag, ama mataod, iti panagpungtot dagiti anak yu kada kayo. Padakilan nyo kit di ida, iti na Kristyanuan apan nakadisiplina ken pammagbaga. Papagayam, intay danggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Sige nanang, mabiit lang tamang tedak iti panggastos yu iti balay. Naimbaglakit di, tanagsweldo ak. Agyam anak anak ko. Agyam anak unay. Adtoy nanang. Alaan nyo dayta. Talaga nga inlasin ko dayta para kata kayo. Anak, Idi nagsweldo ak, nangilasin ak atalagan iti para kata kayo. anak, Yan anayo daytan, tani. Nasken mat nga agbayad ak iti rentak diti boarding house ko. uwan anak. Marigatan ak ngamin no aginawid ak. Taadayo mat iji ayan tayo. 2 oras ti biyahe. Manipod ijay agingga iti trabaho. Alawan anak ko, katagan-anad ka kumakanayom. Wananang, oray da kayo. Agan-anad kayo mat akanayon. Ay na, kimaro magtantoyak ko. Gimatang akon iti agas mo lakay. Ada ka diinten ni Dolor. Anda, Naimbag pa'y dayjay nga anak ta. Taam mo na ti tumulong ka na ta. mala di ka nagsaupay lakay. Alakit din, agtumar ka iti agas para uyag tapno mabang-aran ka. Takuyugan kan nga agpakita iti doktor. Awan ti maited ko kwarta tatang. May kayo lang rudan inikan iti groceries yo. Agdawat kayo pa lang iti kwarta. Ha, kwa anak, Itata masakit kayo, kasapulan da kami. Elmo, Iti agad adal kami. Anya tinaramid yo. Day talag barbartag tinaramid yo. Ultimo allowance ko idi. Alain nyo. Dangrandak pa no jak itad. ha, Nakauyuyong kayo pa. Iso adya ko nintuloy ti panagkulehiyok ko ma. Kat naimbag ta dati naster ka katrabaho. Kat naituloy ko mutlang tinagad adal. kwa anak ko. Amom ka di. No apay nga oray kaskasano. Kat umayak mangtad iti komporme dito'y balay. Ngamin, maasyanak ka ni nanang. Ha, Tasi ka, awan ti asim idikan kwa na. Iso lang nga rudan ti mangmanggad. Kabilang pa'y laeng. Ketsi ka, mapan ka makisugal. Agbartek, makidupong kadagiti padam nga awan manaknakam na tararamidam. Elmo, Sige man tatang, panunuto man na naimbag. Nupod no dagiti ibagbagak kun no saan? Lakay, wan bakit? Kat nasaktan ako na gaputi magbaga ni Elmo. lakay. Ngam, puno amin yung magbaga na. Nga itaala kaya ko. Kat kasapulak mat gayam titulong na. E dinto tayo daubing da. Katawan bibiyang ko kadakwada. Gaputa awan nakam ko nga ama. Lakay, Ngam, saan abalin bakit? Tapod no amin nga yung bagbaga ni Elmo. tinapatag, kat aklunam ang nagbidot ka. Nga idi kat maysa ka nga irresponsable nga ama. Kat bigbigam dayta, abasol mo. Bakit? Kat bayam, takasaritak to ni Elmo. Saanan bakit? Bayamon. Awan anyaman na kanya. Nga uray na sakit ti panagsasao ni Elmo kanya. Iso daytan, tay kunana. Asaan tayo ko mga agsao? Wano agaramid ka dagiti banag, ama mataod iti panagpungtot dagiti anak tayo, kada tayo.
Padakkelan tayo ket di ida iti na Kristyanuan apan nakadisiplina ken pamagbaga. Wen nga road Mario Julia. Hay, wen Hulya, dakasak ngamin nga ama iti. No pay kasta, nagbalbaliw kamutan, kabsat ni Nestor. Ket dayta ti ipaneknek mo kadagiti anak mo. Wen kabsat Hulya. Saan ngamin kat nga agpapada tirik na ti tao. Adda dagiti managimula iti sakit tinakam, addamot dagiti nagbiit a makalipat. Ni Dolor, awan ti sakit tinakam na iti amada. Ipaay nalatta no adda ti kidtawan mi kankwana. Ngam ni Elmo, agkakasakit asarita ti ibakbakal na iti amada. No ita, rumbeng a maawatan nyo pay laeng ni Elmo. Tadumteng to ti panawan a maamiris na, arumbeng gayam nga agtalinaed ko ti respeto na kada kayo adadakkel na. Kabsat Hulya. Basta ipakitam latta ti pamatag mo ken ni Elmo, kabsat. Wen kabsat Hulya. Aramidak dayta. Oh, anya man ti pampanunutom dito eh. Ne, si kakayam Dante. Tsak naputan ti asidag mo ah. Kasano ngamin? Kat kaslag pampanunot ka. Anya ti parikot mo? Kuha ngamin, Dante. Adda ka di problema iti pagpapaayam abalay ti baknang? Awan. Nasin ko ta kita kasawa doon kandon niya. Kat, anya nga rin ti parikot mo? Nagawid na kami iti kalman iti balay da nanang ko. Nadlaw ka naragsak ni tata nga nakakita kanya. Oh, kat, Pinagsasawak manan iti agkakasakit. imbagak matan keng ka, Elmo. No agtali na idlat ti sakit tinakam mo. Awan tinasaya ta pagbanagan na. Dante, Ulitak manan, Elmo. Tikas kanan ko madita. Kat ti panagbalbaliw ang ti amam. Ti si pupuso pa nagbalbaliw na. Kat iso amis mo. Malaglagip na dagiti madingar aramidan nakin ka. Nga itakit, nagbabawyan nan. Kat tunggal malagip na. Makarik na iti pan nakakonsensya. Kat makarik na iti asikin ka. Dante, Elmo, saan aron ba nga iparupam iti amam tinapalabas? Takas iti nakunak. Pinagbabawyan nan dayta. Kat nagbalbaliwen. Mala, umay kaki din. Taintamangan iti kantin. o sige, mapantang arudan. Oh, Elmo, si kamad gayam. Umay ka ading ko. Agtugaw ka. Agyaman nakmanang. Nakaumay ka man dito dagos ko. Ada ka di masapol mo. Manang, umay kala ko makasarsarita no sa anak ang makasinga. Saan? Day off ko ita, amom dayta. Manang, Kat, kumusta ti panagadal mo? nasayat not manang. Itultuloy ko latta. No ada ka sa pulam, umay kalata kanyak. Uwan manang. Ngam umdasan tititad kanyak dagiti amok nga allowance ko. Ken kastamatan nga isuda ti makakaamoy ti matrikulak. Nagasat ka talaga. Itinastrak mo nga amo. Uwan manang. Isasay sayatag tagtrabaho iti balayda. Aminin at trabaho kat aramidag. Malaksid itagluto kan aglaba. Tada para luto kan para labada. Kat, anya tinaskan nga ibagam kanyak? May papan ka ni tatang, manang. Ading ko, maawatan ka. Ngam kastoy ti makunakan ka. Itilikodan ti amin a kinaranggas ni tatang idi. Naasilat ta ti Diyos kadata, Elmo. Manang, Gaputa siya, oray kas kasano. Nakagraduarak iti panagadal ko. Kat ita, addaan akon iti panggadan. Kat sikamat, naaddaan ka iti man nakaawat, manang nga asi,
kan nagsisingpet nga amo. Isoda pa yan timang papaadal kan ka. Manang, Iso anas kan ama makawan ka, ading ko. Husto ko man ti sakit tinakam mo kan ni tatang. manang. Ala, sakbay nga ituloy ta agsarsarita. Mabiit laang tamang isagana ak iti pagsangwan ta, ading ko. Kan agpalasak tumutan tarumwarta. Oh, Anton, apay adi mo maten ko day tatasam. Adayo manen tinakaiturungan ti imatang mo. Bakit? Lakay, pampanunutom ka di manen dagiti anak ta. Wan bakit? Sapay ko ma, tasakbay amataya. Kat mapakawandak dagiti anak ta. Amom ka di bakit? Ag subli-subli ti panunot ko. Ti kinaulpit ken kinaranggas ko ide kadagiti anak ta. Kat makunkonsensya ak. Lakay, Kat ageng gaita. Agpakpakawanak paylaeng iti Diyos. Kat jak ammo no mapakawanak ti Diyos. un lakay, mapakawan na ka ti Diyos. Tati Diyos, si dadaan ang mamakawan kadagiti agkid daw iti pamakawan. Nagbalbaliw kan, kat ammo ti Diyos dayta. Bakit? Kat mamati ak, adumteng to ti aldaw anaragsak tayo asa nga pamilya. Gaputan na pakawan na kan ni Elmo aburitek ta. Dodumteng tunay nga aldaw bakit? Paratyak tayo may sa abakak. Ha? Wan bakit? Talo ti bakak. Kat paratyak to tayo may sa. Taga doon day ta ginatgatang mo, manang. Uwan ading ko. Adda amin ng akasapulan dananang kantatang apang kusina. Manang, Ading, numaadaan kan tumat iti trabaho. Ibingayam tumat dananang kantatang. oray tapay lang manang. Kat igat-gatangak idan iti kasapulan da. Ngam saan niya ado? Ngamin, dagiti tidday ti allowance ko ti igat-gatang ko. Kastagayam. Nasayaat day ta. Kaya't naasawan, asika nga anak, kat nasayaat ka. Mala, intabayadan ng dagito inalala ta, taagawitan ijaayan dananang. Wen, manang. Dolor, Elmo, Nanang, da kayo anak ko. Nanang, di da kami kadipastrakan. Nang rona kat nabannog kamin anangimot kadagito ginatgatang mi. Ay ala anak ko, umay kayo. Ay lakay, umay ka, at dadagiti anak ta. Ha? Ne, nagaduti matiyaw. Mabit lang tatulungan kayo. Ala, siya kunti mga wit itig mo dolor. Ooan, tatang. Ay da, nagadukot nga minin ti ginatgatang yu ay. Mala anak ko, umay kayo. Mabitla ang tamang isaganak iti pagsasangwan tayaw. Aday ta, nanang. Mabalintan nga ilaog dagiti ingredients ti salad. Un anak ko, ay na, amom ka di dolor, nakaragragsak ni tatang mo, taadda kayon nga agkamsat. Kat ita, agsarsarita dakin ni Elmo ijay paraangan, agsangsango da nga umin-inom iti tsaa. Bayan nyo lata, tagsarita da, nanang. Anak, tartarig agayak nga agbalin tayo kumaan na ragsak. Uwan, nanang. Mapatganday takit daw mo. Anak, Ala, ituloy takit diti agluto. Ado pa'y tinaskan nga iluto ta. ay, un anak ko. Agyaman anak, tanapakawan na. Kat kindawak, nga agawid kalaengan dito'y balay. Tada kamin kaninanang mo, timang paadal ken kanak ko. Sulnita, tinagbasbasulak, ken nagkurkurangak ken ka.
Tinapatid kanyak tatang. Ket makita ka talaga ang nagbalbaliw kayon. Sana bali na sa anak nga gawawi diti balay. Dati napatid, sarsarong karan kayo. Anak, Sana ka pumanaw iti balay dagiti amok tatang. Gaputa sayang mo ti panang papaadal da kanyak. Baknang da. Kayat da nga ibinglay ti kinabaknang da kadagiti kas kanyak anak urapay. anak ko. Sana bali tatang. Tanasayat at tao dagiti amok. Ken man nakaawat da. Alangarod anak ko. Ket agyaman unay. Gaputa pinakawan na kon. Naragsaka kanak ko. Tatang, Alangarod anak ko. Saya atom ti agadalwen. Tainton makaturpos ka. Partikto tay may sabakak. ha? Imbagak idikin ni nanang mo. Apartikto tay may sabakak. Dudumteng ti kinaragsak iti pamilya tayo. Gam nagbabawi ak anak ko. Tapartyak tulangan into nagraduar ka. Ket awisem to amin dagiti gagayem mo. Agraman dagiti amo. Kasta ka di tatang? O sige, say-sayatog ta agadal. Wen anak ko, ay na nakaragrag sa kakanak ko. Oray siyak tatang. Aglaplapusanan tiragsak ko. Ay na, kitain nyo dagiti tumatayab. Nakaar-ariwawad. Akas la makipagragragsak da kada tayo. Wan nga agpaiso, nanang. Na makita da nga ron anaragsak tayo. Iso ang makipagragragsak damay. Umayon da iti kinaragsak tayo. Agyamanak iti Diyos. Gaputay pa ay nadaytoy aragsak iti pamilya tayo. Wan lakay. Nakaragragsak ak unay, tatang, nanang. Ket agyaman ak iti Diyos. Kadagiti naganak. Saan da kumanga agaramid iti banag. Apagsaksakitan tinakam dagiti anak da. Nudikat kabayatan nga ubing dapay. Isurukit di ida. No kasano ti agayat kan mangipatag. Kan isurumat dagiti ubing. Iti makuna a panagraam. Ta iti panagdakkel da. Saan danto amalipatan da ita. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Yang. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay parang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.